2 шо кхаьчна йоӀ елла Нохчийчохь корех чу а йоьжна. Бохам хилла Соьлжа-ГӀаларчу Ленин кӀоштахь. Прокуратуро дийцарехь, хьожа стаг воцуш ша цхьаъ йитина хилла жима йоӀ тӀекӀелдинчу цӀийнан доьалгӀачу тӀегӀан тӀерачу петарехь. Муха делахь а, корех чу йоьжна иза. Цамгарца болу, уггаре дика могушалла йолу нах беха регионаш билгалъяьхна Оьрсийчоьнан могушаллин министралло. Цо балочу хаамашца, уггаре кӀезиг цамгарш ловш болу нах бу бехаш ГӀебартой-Балкхаройчохь а, Нохчийчохь а. Вуно алсам цамгарш яьржина меттиг ю Оьрсийчохь Алтай. ЧӀогӀа йовхо хӀоттар бахьана долуш ялташ хӀаллакьхилла Нохчийчохь. 40 процент маьлхан хӀуш, буракаш, мукх, хьаьжкӀаш йийна кхаш дагийна малхо. 2018-чу шарахь Нохчийчохь гулдина 289 эзар тонна хиллал буьртиган ялта. Стохка и гайтам бара шозза алсам. ХӀинца дуьйна дӀа WhatsApp-ехь цхьана метта аудио, видео къамел деш дакъалаца аьтто хир бу веа стаг. Цу аьттонах пайда оьцуш цхьана стаге зӀе тоха еза, цул тӀаьхьа тӀетоха беза кхиберш, телефонан лакхарчу аьтту агӀонехь гучуйолу символ тӀе а таӀийна. Полицин дакъошкахь, талламан изоляторшкахь, колонешкахь ницкъ бинчу нахана латкъам бан аьтто беш, телефонца зӀе схьайиллина «Зона права» бакъонашларъярхойн вовшахтохаралло. Марсхьокху беттан хьалхарчу дийнахь дуьйна 15-чу дийне кхаччалц бакъонашларъярхоша телефонашна хьалха а хевшина, болх бийр бу леттачу нахана ницкъ барх, ницкъаллин структурийн белхалоша адамаш дайарх лаьцна хаамаш гулбеш. Юккъерчу Африкан Республикехь вийначу журналистан Джемаль Орханан, операторан Радченко Кириллан, режиссеран Расторгуев Александран декъий Оьрсийчу кхачор ду кху марсхьокху беттан 4-чу дийнахь. Хьалха хаам бина ма-хиллара, Джемал, цуьнан ши накъост а вийна хӀуманаш, ахча дӀадаккха гӀоьртинчу талорхоша.